kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Lɛr in banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mi ɛ lɛr mi jadid ca la do̱ nɛy ti ki̱i̱thni cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan border. Kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ca lar nɛy tin kɔn tekɛ lua̱ŋ tin kɔn tekɛ border Sudan ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti wä rɛy wec kä South Sudan. Kä ri̱wdiɛn kɛ South Sudanese kä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ foreign national kiɛ kɛ nɛy tin kɔn juɔ̱ɔ̱r tin bar rɔ̱diɛn rɛy wec kä North Sudan kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk. Cɛ ti nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ci ben rɛy wec kä South Sudan. Mi ŋa̱c kɛ to ɛn South Sudan border wa ti kɛ ki̱th wi̱cdɛ ku da̱r wi̱c jɛn ŋuan mal kɛ Central African Republic in the west kɛ Ethiopia mi ti kɛ east. Ca ku lar nɛnɛ rɛy wec kä Renk County kiɛ Upper Nile, ci commissioner cɛ jɛ lar nɛnɛ. A jɛn nɛy ti cuɔp kɛ ki̱n bäŋuan South Sudanese cikɛ luny jɔk. Kä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ refugee ni wen tin te rɛy wec kiɛ te kä Sudan, ɛn tämɛ cikɛ ben kiɛ cikɛ ri̱ŋ rɛy wec kä Renk. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Ca lat bä ram kɛl min cɔal kɛ Kak Padiet, cɛ wee nɛy ti cop kɛ ki̱n bäkɛl te ri̱wdiɛn kɛ mɛn kɛnɛ gaat cikɛ cop kɛ Saturday kä kɛ Sunday cu nɛy ti cop kɛ ki̱n da̱ŋ diɔ̱k cukɛ nyɔk lɛn ben bä nɛy ti kɔn bar rɔ̱diɛn kɛ ko̱dan ji̱ tuɔk rɛy wec kä Sudan. Wunɛ diaal kɔn tin ci luny jɔk kiɛ tin ci ben rɛy wec kä Renk wa ri̱wdiɛn kɛ mɛn kɛnɛ gaat. Kä kɛn cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ a lɔ go̱r kɛn humanitarian ko dee kɛn dee kɛ luäk kɛ ŋuanä tin cam kɛn kɛ tin math kɛn kɛ ɛ wɛ wɛ. Cin kɛn lat bä ɣöö to tëëkɛ nɛy ti kɛn kɛ naŋ bä ti dee wä kä Upper Nile University kiɛ gua̱thdan dee kɛ wä cieŋ thi̱n kɛ kɛn kɔn ni̱n ti̱ti̱ kɛ ɣöö dee kɛ wä tɔ̱ɔ̱c thi̱n rɛy Upper Nile University mɛn da̱a̱n te rɛy wec kä Renk. Ca jɛ lat ɛ Padiet, jɛn lɛ da̱a̱n cɛ lat. Ɛn riɛk di̱t ɛn da̱a̱n ɛn ci tuɔɔk, wa naath wä kɛn kɛ mi rɛp kɛn rɔ̱diɛn kɛ ben rɛy wec ɛmɛ kiɛ rɛy wec Renkä. Ca nyɔk lat bä ɣöö Commissioner Awil East cɛ lat nɛnɛ, jɛn kä Northern Bahr el Ghazal bä ci kɛn lar ɔ tiɛn naath bä ti South Sudanese ti ci cop ɛn wi̱ni bä kɛ jɛn Sunday ɛmɔ. Pan kä jɛ kiɛ kɛ Sunday ca lat ɣöö tëëkɛ truck kiɛ thirbil kɛl mi ci ben, mi ɛn ma jɔk kɛ naath bä, ti nɛy ti cop kɛ 60 a wä kä 60 ti ci luny jɔk. Ca lat ɣöö to kɛn nɛy diaal kɔn ci ben gua̱a̱th ɛmɔ a wa cuc kɛn kä go̱r kɛn luäŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca lat bä ɛn international organization ɣöö nɛnɛ, ci kɛ lat ɣöö to kɛn nɛy diaal bi tin jiɛn kä Sudan. Kɛn nɛy tin te rɛy wec kiɛ tin tekɛ duël rɛy wec kä Sudan, wa kɛ nɛy ti cop kɛ ki̱ni ti ku da̱ŋ rɛw ti la South Sudanese refugee, ti mɔ ti rɛydiɛn tëëkɛ nɛy ti cop kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k, ki̱ni ti ku da̱ŋ diɔ̱k ti ca gɔ̱a̱r piny bä. Tha̱a̱ŋdiɛn tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn ka̱n gɔ̱a̱r piny gua̱thdan ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n. Ce̱tkɛ mi naan ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, ɣöö tëëkɛ refugee ti ci ben ti ka̱n gɔ̱a̱r piny ti cop kɛ ki̱ni wal, kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ refugee kɔn tin te rɛy wecni wän.